Chinram Au Aw a rak ngaitu pawl nan zaten cibai. Tuicaan khalah August ni 23 Zarhte ni zanlam ih thuthang lawrkhawm phuannak kan nei sal ding. Tuizan ih thuthang kan phuan dingmi pawl cu CC sungtel CDF pawlkom panga in a hranten training an tuah. Tamu peng ah Meitei tapung mah le mah an kap aw ih minung pakhat a thi. Kali peng ah ralhrang in ralthuampi an kap ih nauhak telin minung pathum in hriamhma an tuar. Ralhrang 40 lenglo an thi. Israel in Gaza an nuaitum timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingah kan lo sawm. CC sungtel CDF pawlkom panga in a hranten training an tuah. Chin ralkap pawlkom panga thawn an dinmi ZZLMS unau za cun a ṭumkhatnak hmunkhatte ah training kan tuah tlang ih tluangten kan ṭheh thei, tiah mipi an theihter. Chin ramkulh sungah buainak cem in uktu sualral pawl an cem tiang mipi mithmai zoh in ṭhalpau dohthlengnak ah ralhrang do vivo thei dingin theitawk suah kan zuam ding, tiah Chin ralkap CC sungtel pawlkom panga a simi ZZLMS unau za in thu an suah. CDF Zotung, CDF Zophei, CDF Lautu, CDF Mara le Senthang Revolution Force tiin CC member Chin ralkap pawlkom panga ih dinmi ZZLMS unau za cun ZZLMS hmunram ah a hmaisa biknak hmunkhatte ah training kan tuah tlang ih uktu sualral pawl an cem tiang ral kan do tlang vivo ding. Tui kan tuahmi ZZLMS training tuahkhawm thei dingin in bawmtu pawl le training ṭheh tiang lungrualten training suak thei dingin ṭuanvo in laksaktu ṭuanvo neitu pawl parah kan lungawi tuk. ZZLMS unau za cun mah le mah karlak lungrual thei sinsinnak ding, uktu sualral pawl hmunkhatten dotlangnak ding, ZZLMS hmunram remdaihnak ding, mipi nunnak inn le lo pawl kilhimnak dingah theitawk kan suah vivo ding. Cuih tlunah mipi mithmai zoh in dohthlengnak sualtu pawlkom pawl thawn ral do tlang vivo thei dingin ZZLMS unau za cun huaisennak, ralṭhatnak pawl thawn theitawk kan suah ding, tiin an tarlang. ZZLMS unau za cu CNA kaihhruaimi CC ralkap pawl thawn ralhrang kem le khuapi lak do awknak pawl fehpi rerotu an si. Tamu peng ah Meitei tapung mah le mah an kap aw ih minung pakhat a thi. Sakai ramṭhen Tamu peng ah Meitei tapung mah le mah an kap aw ih minung pakhat a thi, tiah hmunram um pawl in an sim. Kan dung August ni 20 ah khan Hezin khua ah ṭanhmun khuar ih um Meitei tapung pawl cu zu an in lai ah ṭongkam an el aw ih mah le mah an kap aw. Ni thum zan ah zu an in khawm. Zan nazi 9 hrawng ah an hnok celcel ih tawkfang in meithal a puak. A thaizing ah mizan ah Meitei tapung minung pakhat an kap that an ti, tiah khuasungmi pakhat in Zalen Media a sim. An kah thatmi Meitei tapung pa cu Manipur ramkulh Meitei tapung Prepak sungtel a si. Kan dung kum khalah Hezin khua ih um Meitei tapung pawl mah le mah an sual aw ih minung pakhat a rak thi zo. Tamu peng Hezin khua cu ralhrang, Biusawṭhi le Meitei tapung pawl ṭanhmun an khuarnak a si. Kali peng ah ralhrang in ralthuampi an kap ih nauhak telin minung pathum in hriamhma an tuar. Sakai ramṭhen Lairawn Kali peng saklam Ngiangkung khua ah ralhrang in August ni 22 ah khan hriamhreipi an kap hrim ih nauhak telin minung pathum in hriamhma an tuar. Biakinn le inn ṭhenkhat a siat, tiah khuami pawl in an sim. Ralhrang in Singzung khua ah ralthuampi hmangin veili lenglo an kap ih Singmaikal biakinn le inn ṭhenkhat a siat. Bom puak ah nauhak telin khuasungmi minung pathum in hriamhma an tuar. Singmaikal biakinn ah ralthuampi a tla ih nauhak pakhat a ngah. Cun inn pakhat khal an kap ngah ih nunau pakhat le mipa pakhat a ngah. Nauhak hi a ke ah hriamhma a ngah, midang pawl cu a ṭek in a peh ngah. Biakinn cu a siat tam tuk, inn pawl khal a siat. Singmaikal biakinn ih tualleng tlawng ah mucu kai lai kum 4 mi nauhak pakhat, mipa pakhat le nunau pakhat in hriamhma an ngah ih an tuamhlawm rero lai. Kan dung ah khan Nansawngpu khua ah mipi ralkap le ralhrang pawl an kap aw ih cumi hnu ihsin ralhrang in Singzung khua ah cawl lo rori in hriamhreipi an rak kap. Singzung khua ah do awknak zianghman a um lo. Nansawngpu lam ahcun meithal a puak phahphah ṭheu. Singzung khua thawn an hla aw tuk nain Singzung khua lamah hriamhreipi an rak kap. Ralhrang pawl hin an duhduh in hriamhreipi an kap rero men, tiah Singzung khuami pakhat cun a sim. Kali peng Nansawngpu khua kiangah kan dung August ni 11 ihsin Ni 17 pawl ah ralhrang le mipi ralkap pawl an kap aw ih ralhrang lam minung 10 lenglo an thi. Ṭangrual lam ihsi khal in paralṭha minung pathum in ram le miphun hrangah an nunnak an hlan ve, tiah PDF palai cun a sim. Minsin tuahtu pawl ih cazin vek a si le ralhrang in ralthuam rinsan in rampi thuneihnak an lon hnu kum 4 lenglo sungah hin Lairawn Kali peng ah ralhrang kut tuar in mipi menmen 450 an thi zo ih an nawhkangsakmi inn 6,500 lenglo le an kaihmi 1,000 lenglo an kim zo. Ralhrang 40 lenglo an thi. Karen ramkulh Kawkareik Myawaddy karlak Asia lamzinpi control sal thei tum in Kawkareik khuapi ihsin ra pawk Awngzia kuhlam pawl cu KNLA kaihhruaimi dothlengnak hriamkai pawl in lamzin ah an rak kap ih ralhrang ralkap 40 lenglo an thi, tiah PDF palai in a sim. August ni 2 ihsin ni 20 tiang Kawkareik khuapi ihsin Asia lamzin rak pantu hmunram nor ralhrang pawl cu Karen dothlengnak hriamkai pawl in lamzin ah an rak do ih ralhrang ralkap 40 lenglo an thih tlunah 40 lenglo in hriamhma an ngah bet. Cuih tlunah ralkap kawngsil suahsan in KNLA rak pantu khal an tam tuk zo. Tu hi Kawkareik khuapi ihsin Asia lamzin rak pantu Awngzia kuhlam pawl cu an hrantang ih kah an tuar rero a si. Dungsip thul, hmainor thul in ṭum nga lenglo a kim zo. Asia lamzinpi ah an rawk a darh phengpheng. Ralkap kawngsil khal in vanzam le ralthuampi nasa tukin an hmang. Hmunram an nor ding cun an pawhsuah hlan ihsin vanzam an hmang hngal. Drone in bom an thlak. Cu hnuah an pok ih an kap aw ciamco hngal. August ni 2 ihsin ni 20 tiang rori do awknak a sosang. Ralhrang lam mithi hi 40 lenglo 50 hrawng an kim ding. Hriamhma ngah khal an tam ih a tlansuak khal an tam, tiah KNLA palai cun a sim. Ralkap kawngsil suahsan in mipi ralkap rak pantu pawl cu mipi ralkap lam khal in ṭha tein an rak zoh ih tu hrih ahcun KNU, KNLA in official in thusuah an tuah hrih lo. Ralkap kawngsil cun tui August thla sungah Myawaddy thleng thei dingin le Asia lamzinpi control sal thei dingin vanzam bom thlaknak, drone bom thlaknak pawl nasa tein an hmang ih leilam ihsi khal in a burbur rori in hmunram an rak nor. Asinain KNLA le an ṭuanpi pawl in an rak nuai ciamco ruangah tuarnak neknek in Tadanku khua tiang lawng an thleng thei hrih lai. August thlacem ah Myawaddy thlen thei an tum nain Tadanku khua ihsin Asia lamzin sir hman an thleng thei hrih lo. Ziangtluk nunrawng in an run do leh ding ti cu theih ban a si lo. Nitin rori in jet fighter an hmang ih hmun tin ah bom an thlak. Tawkfang ihsi cun ralhrang lam in ziangkim an suah ding ih hmunram nor an tum tiin kan thei. Myawaddy thleng thei dingin lamzin thar lam in siseh, lamzin hlun lam ihsi khal in hmunram an nor rero, tiah Karen thuthang hram cun a sim. Israel in Gaza an nuai tum. Gaza hmunram ah operation an thok thlang ding ih ṭhelbaw ralkap 6,000 ko in ralkap 2,000 pawl ih ralkap ṭuan caan khal ṭhansak an si zo, tiah Israel in an sim. Israel ralkap cun a rei hlanah Gaza City ah operation pi cang thok dingin an timtuah rero zo. Hamas misual ral pawl ih cangvaihnak ti zummi Gaza City hmun ṭhenkhat pawl ah Israel ralkap in operation an fehpi ding. Israel ralkap pawl hin tuah Gaza City hmun ṭhenkhat pawl ah operation nei dingin an timtuah lai ih tuihnu rei lo te ah ralkap bawi bik hnen ihsin thupek ngah thei beisei a si. Gaza City sungih Hamas misual ral pawl ṭanhmun an khuarnak leihnuai pukkuah pawl kan hrulfai ṭheh ding. Israel cun Hamas pawl ih an hruaitu luban an that ngah zo nain minung an kokhawm aw sal ih Israel lamah missile pawl telin raldonak an tuah. Ziangtikah operation an thok ding ti cu felfai in theih a si lo nain hi operation cu thla 4 ihsin thla 6 tiang an rei ding, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Israel ih tumtahmi cu kaihmi pawl zaten runsuah thluh ding le Hamas misual ral pawl in Israel dobet thei nawn lo dingin cimih thluh ding a si, tiah Israel PM Benjamin Netanyahu cun a sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Thaizing ah thuthang dang thawn kan tong aw leh sal ding.